Amen. Hih i simna Lai Siangtho sungah lutsuk pah lehang, bang hangin kha kunkun ding ka hi hiam? Bang hangin nang le kei kha kunkun ding i hi hiam? Pasian in ah a it a tate lungleng khuangai ding le a dah a kap ding le lungkham dingah a kha kunkun dingin ah hong deih hi lo in ah, Piancil Lai Siangtho sungah en lehang, Piancil a lian 1na bup sung i et tak ciangin ah piansakna bekbek kimu suksuk in, ahi zongin ah a neu 26na sungah en lehang, eima lim eimah hong sunin mihing bawl ni ci tektek hi. Tuni-in ah nang le kei Pasian lim amah a sun, Pasian a sunin hong kibawl mihingte i hih manin a kha kunkun ding le a thanem dingte i hi kei a, ei hong nei Pasian sun in ah amah tawh kibang in ah nisim in ah lungdam in ah nisim in ah thahat in ah nisim in ah i nuntakna sungah ama deih bangin ah hong bawlpa sun a a nungta dingte i hi hi ci-in ah a masa pen in ah i gen nuam masa hi. Pasian in ah ama lim le mel sunin mihingte hong bawl ahih mah bangin ah ama adingin ah a nungta kik dingin ah Pasian in nang le kei hong lunggulh a na hi hi. Tua mah bangin ah nute in ah, a gentehna in ah, nute in ah i sungah nau i neih tak ciangin mate, nupi khat in i sungah nau i pai tak ciangin ah i sunga om nau mu thei nai lo mate, a kimu thei nai lo, i sunga om cih i tel bek nangawn zong nute in ah kilungdam mahmah in ah tua i sunga i muh theih nai loh tano pen tungah lametna lianpi kinei ahi hi. Pasian hong piak thupha ka sunga om tano hong khangcing ding a, nu le pa hong lungdamsak ding a, nu le pa ka teek ka huai khit uh ciangin ah mate, hong cing hong kem ding, hong vak ding ci-in ah i sunga a piang i tate tung bek nangawn ah zong nu le pa in ah lametna tampi tak nei hang a, tua mah bangin ah i tate in ah i deih a bat loh ciang, i thu hong man loh ciang, i lametna bangin ah hong nuntak loh tak uh ciangin ah nu le pa tampi takte khitui naptui tawh kidimin an ne zo lo, tui dawn zo loin a lunggim in ah lungtang kitamzan nu le pa tampi tak om ahi hi. Ahih leh leitung nu le pa na lengin i tate tungah hizah in lamen in ah i deih bang hong hih loh tak ciangin i lungsimte kitamzan in nasa i hih leh ei hong nei taktak ahi a nungta Pasian thu i man kei a, ama deihna bangin ah i nungtat kei leh i pa a lungtangna ahi ci-in ah tuni-in ah a thakin i kiphawksak nuam hi. Tua mah bangin ah Pasian in ama lim le mel sun a, amah a sun a mate, hong bawl mihing i hih manin ah a khatna ah Pasian adingin ah a nungta tanu tapate i hih nadingin ah a thakin a kiphawksak kik i hi hi. A nihna ah Pasian sungah i nuntak tak ciangin ah Pasian in hong ze-et ding a, hong sek hoih ding a, hong bawl hoih ding ahi hi. A gentehna in leibel hoih mahmah khat a pian theih nadingin ah leibel sekpa in limtakin sek in ah, limtakin ah mei ah a hal khit tak ciangin ah leibel hoih mahmah khat hong piangkhia thei ahi a. Tua mah bangin ah Pasian sungah i nuntak tak ciangin Pasian ta hoih, Pasian tanu hoih, Pasian tapa hoih i suah theih nadingin ah Pasian in i nuntakna sungah khat veivei hong sek keuhkeuh thei zel a na hi hi. Tua mah bangin ah hih mun sanah Pasian mite thum tawh tha i lakhawm nuam a. Khatna, Job nuntakna. Job nuntakna sungah midang i gen ahi lo mate, Pasian tektek mah in bang na ci hiam cih leh, ka nasempa na ci hi. Paubanna a nei lo. A thutang, thutang i cih tak ciangin a thuman a cihna mate. A thutang, Pasian a zahtak, gamtat hoih lo peuhmah a pel mipa ci-in ah Pasian tektek hi a na gen na hi a. Job a lian 2 a neu 3na sungah kimu thei hi. Ahih leh Pasian in ah pauban a nei lo, ka nasempa, ka midikpa, mate, ka thutangpa, keimah Pasian hong zahtakpa ci-in ah pakta mahmah napi in ah, ahi zongin dawimangpa khut sungah, Satan khut sungah, Satan in a deih bangin ah a bawl theih nadingin ah Pasian in phalna na pia mawk hi. Hih Job nuntakna sungah ngaihsun lehang, mihau mahmah, minuamsa mahmah, Pasian a it mahmah Job in Satan khut sungah a kipiak tak ciangin ah, a it mahmah a tanu a tapate khempeuh sigai-in, a neih a lam khempeuh beigai ahi hi. Tua ciang bek tawh khawl le zong hoih sa khin mahmah hing kei bang maw? Ahi hangin ah tua ciang tawh khawl loin ah a tungah meima tawh kidim ci mate. Kawlte pau le yah sia gu masi dawh bu. Ci bangin ah a tungah meima tawh kidim in ah om in ah lamet bei mahmah kha ding hi. Tua bek tham loin a kim a pam ah a lawm a gualte in mawhsakna kam bekbek mate, amau kiang panin ah ong ging in ah, tua bek tham loin a anga a luppih ahi a it mahmah a zi na lengin, na Pasian nusia in, hamsiat in, cihzah dongin ah lungkiat theih nading aw tampi takte a man za ahi. Ahi zongin hih mun sanah Job in hih haksatna khempeuh hong zawh khit ciangin ah Pasian in nidanga sangin ah a zah nih in ah thupha pia ci hi. Halleluiah. Tua ahih manin khat veivei i nuntaknate sungah haksatna tampi tak thuak thei kha mah ding hi hang. Tua bang hun i thuak tak ciangin ah lungkiat pah ding le thanem pah ding hi loin, Pasian in kei a dingin ah a hoihzaw in hong bawlsakna hi ci-in ah i phawk ding a thakin ah a kiphawksak kik i hi hi. A nihna kua nuntakna tawh en nuam i hi hiam cih leh David nuntakna tawh themcik khat en nuam hi hang. David kumpipa cih hong pian ma-in ah Saul in kumpi hong semin, ahi zongin ah Saul kumpipa in ah Pasian thu hong man nawn loh tak ciangin ah siampi Samuel kiangah Pasian in ah David sathau nilh dingin ah sawl hi. A tomin gen ziau ni mate, i theihtheihsa ahih manin. Tua ciangin ah Samuel in David sathau hong nilh tak ciangin thakhat thu in Kha Siangtho tawh kidim ci hi. Tua mah tawh kizomin thakhat thu in kumpi tokhom tungah David kitusak pah hi ci lo hi. Mate, David kumpipa cih hong pian theih nadingin ah David in ah a nuntakna sungah na tampi hong sin phot hi. Gal hong tai-in Saul kumpipa thah ding lau-in ah hong bu kawikawi-in ah an duh gilkialnate hong thuak in ah haksatna tampi takte hong kantan khit tak ciangin ah gualzawhna tawh kumpi tokhom tungah hong tupan ahi hi. Hih David nuntakna ka lungngaih ciangin ah kei dingin bang ka kituat teh, Topa, kei na sathau nilhpa, nong teelpa hi lo ka hi hiam? Bang hangin ah kumpi za ah hong koih ding ci napi cin, nang kei hong mangngilh ta na hiam? Nang kei hong taisan ta na hiam? Na sathau nilhpa hong phawk kha nawn lo na hiam? Bang hangin ah kei hih bangin ah sih ding lau in ah taisuk taito in, kibusuk kibuto in ah, hih bangin ah gilkialna, dangtakna, an duhtui duhnate bang hangin ah thuak ka hi hiam ci-in ah mi khuan tampi tak thoh kha thei ding hi. Ahi zongin ah hih munah David in Pasian ciangtan ni, Pasian i hun a sak ni, Pasian i laptoh ni ding a cin ni, aman lungduai takin na na ngak hi. A thumna ah Abraham nuntakna tawh themcik khat ento nuam lai hi hang. Abraham zong Pasian in thupha kong pia ding ci-in ah, na suan le na khakte vantunga om aksi zah le lei-a om sehnel zah ka pasak ding hi ci-in ah Pasian in Abraham tungah kamciam na na pia hi. Ahi zongin ah a sawtpi pek khit ciangin mihing lampang panin ah piang zong piang thei nawn kenteh mate. Ta neih theihna khempeuh zong bei ta hi maw? Sawt mahmah ta Pasian kamciam. Ahi zongin ah tua a kamciam Pasian i kamciam pen Abraham in mangngilh lo in ah, lamen in ah, um in ah, muang in ah, tua mah bangin ah Pasian in Isaac kici tapa khat na na pia hi. Ahi hangin Pasian in na suan le khakte vantunga aksi zah le leilaka sehnel a om zah phasak ning, hong phasak ning ci hi napi in tapa khat bek pia in ah, khat bek a piak nangawn zong ngen kik lailai mate. Ei bang hi leng, Topa, nong kamciam zawh sawt lo ta hi lo hiam? Ka suan le khakte vantunga aksi zah le leilaka sehnel zah phasak ding ci napi cin khat bek hong pia hi lo na hiam? Hih khat bek nong piak sunsun nangawn zong bang hangin hong laksak kik ding na hi hiam ci thei kha ding hi hang. Bang hang hiam, bang hang hiam ci-in ah question tampi tak mihing lampang panin ah om thei kha ding hi. Ahi zongin Abraham in Pasian umin muang hi. Pasian in ama mailam a dingin ah, Pasian in a kamciamte pel loin tungsak takpi dinga, ngahsak takpi dinga, vantunga om aksi zah le lei-a om sehnel zah a suan a khakte phasak takpi ding hi cih Abraham in upna na nei hi. Tua Abraham i upna hangin ah i neu lai-a mate i lasak, Pa Abraham in ta tampi nei, ta tam nei Pa Abraham hi, nang le kei zong a ta hi hang cih lai i sak mate. Na thei lai uh tam maw? Kei bang thei lai kai ve. Hi na. Tua hun lai-in ah Abraham in a upna na khahsuah henla, Pasian in suan le paak tampi hong pia nawn lo ding hinteh, Pasian in a kamciam hong pel ta hinteh ci-in lungkia in kha kunkunin na om hileh, tuni-a i lasakte a kisa ding hi lo mate. Inah, tua mah banginah i nuntakna sungah Pasian tanu, Pasian tapa, tulai pau le piangthaknu, piangthakpa i hih khitna ka ahih leh Pasian in hong ze-et dinga, ama tanu hoih, tapa hoih i suah theih nadingin limtakinah hong bawl hoih dinga, hong halkang phot ding ahi hi. Tua bang dinmunte i tuah tak cianginah hih Pasian mizatte lungngai-in a tuah uh haksatna sangin a nungsangah a gualzawhnate uh sauzaw hi. Tua ahih maninah i tuah haksatnate pen themvei cik bek hong hi dinga, i nopsakna in saupi hong hi ding ahih manin Pasian tanu hoih, Pasian tapa hoih i suah theih nadinginah ze-etna tuamtuamte, leitung haksatna tuamtuamte a sinkha ngiat ding Pasian tanu tapate i hih manin tua bang munte ah mihing tha tawh hi zo nawn keng Topa. Ken hih nawk zo nawn kei ning, haksa sa lua ing ci-inah i tuahkhak thute hanginah lungkia-in thanemin i om tak ciangin vantung tokhom nusia inah mimawh lopi, mimawh banginah nang le kei adingin bawng an nekna kuang sungah mihing banga hong pianginah lungdam takin nangmah le, nang le keima mawhnate Calvary singlamteh tungah gualzawhna hong laksak Jesu mitsuan ding hi hang. Jesu sung bekah gualzawhna om ahi hi. Jesu bekin i haksatnate hong gualzawhpih ding ahi hi. Mihingte inah haksatna, leitung haksatna pen a thuak ngeingei ding ihi hi. Bang hang hiam cihleh Johan a lian 16 a neu 33na sungah bang na ci hiam cihleh, leitung gimnate na thuak ding uh hi, na ci hi. Ahi zongin keimah in leitung nate zo khinta ka hih manin, a cih kammal pen Jesu kammal tektek ahi hi. Lungnuam un, om un, ci-inah Jesu inah hong vaikhak hi. Leitung haksatnate na thuak ngeingei ding uh a, ahi zonginah hih leitung haksatnate ken hong thuaksak khinta, ken hong zawhsak khinta ka hih manin lungnuamin om un, hong ci Jesu ahih manin i nuntakna sungah natna satna tawh kidim maw? Ahih kei leh i nuntakna sungah lametna bei maw? Bang haksatna thuak i hiam mate? Cih pen mihing khat le khat kitelpih lo hi hang. Ahi zonginah kinei kimciat hamtang hi. Tua ahih manin hih in ka singlamteh hi ci-inah Jesu mitsuanin hih nisimin i tuah haksatna, nisimin i tuah lungkhamna, nisimin i tuah natna satnate, dipkuat patauh theihnate singlamteh bangin pua inah lampi ah tukpih in, hoipih in om kha thei kha mah ding hi hang. Ahi zongin tua bang hun na tuah tak ciangin tunglam hong en to inla, Jesu hong mitsuan lecin Jesu in a khutte hong khak dinga, nangma tha tawh hi loin ama tha tawh gualzawhna hong lakpih ding ahi hi. Tuni-in i nuntakna sungah khatna ah Pasian deihna bangin a nungta nu, a nungta pa ka hiam ci-inah i kisittel kik dingin a kiphawksak hi hang a, a nihna ah Pasian tanu, Pasian tapa ka hih manin Pasian in ama tanu hoih, tapa hoih ka suah theih nadinginah belsekpa ahi Pasian in kei hong sek hoih dinga, hong bawl hoih ding hi cih phawk ding hang a, hih bang haksatnate, Pasian i hong sinnate, kal khat khit kal khat kah lei bang hileh mate, ama sungah i picin theih nading, ama sungah i khangcin theih nading, taksa thu bekah hi lo mate, kha sungah zong i picin theih nadinginah kisin a kul ahi hi. Nau hong suak tung khat nangawn zong hong suah tung phetin an kipia pah loinah nawi kipia in, tua khit tak ciangin buhcim khawng kipia inah mate, ama kum tawh kizui-in an kipia in ah, tua khit tak ciangin ah pai kisinsak in ah, them cikcik in ah kipantah toto hi. Tua mah bangin ah i nuntakna sungah zong thu um mi nu le pa, nang le kei, Pasian sungah, kha sungah ahi zong, taksa sungah ahi zongin ah i picin theih nadingin, kal khat khit kal khat i suantoh theih nadingin ah hih bang haksatnate a tuak toto ding i hi a. Ahi zongin ah hih bang haksatnate i tuah hun tak ciangin, i tuahna munmun ah, i tukna munmun ah puksuak lo in ah, eite adingin ah gualzawhna hong laksak ahi Jesu mitsuan in ah, Jesu tha tawh tuni-in a gualzo dingte i hi hi. A gualzo ding tanu tapate i hi hi ci-in ah tuni a tomcing in ah mate, tua teng tawh tha a la khawm i ni. Nakpi takin ah lungdam.